Borpothar Police Station ang kangalong truck lapen skuti ahiring tangrak pen kacetong. Lakha Krenarkep Haraghat LAC BJP MLA candidate Dorsing Rong hangapan kang thumkar nila pen karcho. Kardong pini prime time berta long pen nili sami rupali timungpi non bertang ton pen archupanikta ni phainar ke bada por phai kresia poralom SCC asong pen ame thanga sai hemelong pherangkya mai ke padopon labang somai long SCC mai phu Chandrakanta terang Johnson B General Secretary lapen SCC claim bangatum chetong dunrenti labang somai jasemet laki non ke wangji assembly election apharman ASDC pentar long pli LAC long kachepate dunje aphan candidate samen pangbat online bangke rajor dol lapen AGP tamen tuman support poda kitame lapen anse itame LDP ta tumi digatan support ji polam tang tum retain pen pilo lapen si bangke di mahasau long ke daga bangke LDP pe daga bangke mai tawe ba rajor dol pen tawe lapen ako AGP pen tawe lama sini litum ham tum pen chingwai lo district committee pen dakke ilitum isia respect nang po grand alliance isia respect nang po labang hitame ilitum respect nang pusini tum bangke semer bangke democratic lapen secular labang so party pansi ilitum pinang populo api bangala tum decision en lo conference pedolo la sinang tum arjulong tailo congress pansi pipo so lam ko sta karbiang lo congress bangke sincere kali ilitum chingwai pig lo grand alliance lo kan tum chingwai pig lo tidak jasmer bangke nili tu apisi ban itu mana ku bangke o nang litum pen airlines ke duji kali lo nili tum hianta airlines du ni ma du ema ku answer nili tu mana ku Bukajan LAC pen Rajan Rongpi Difu LAC pen Hemsing Tiso Haraghat LAC pen Chandrakanta terang lapen poithalang tu LAC pen Sar Sing Ingling atum phansi kacepati dunje phan Chedon Sar pen Rat Angnok pangdakpon lopusi ASDC amai phu Chandrakanta pen pangdakpon sitami isi kamang humimi alam phi laki ASDC asong atum Dima Hasa longki Congress pen si alliance ki lupu sitami Karbiang long longki Congress pen ta dode labang sa puthak mai phu terang pen kaningje laki Dima Hasa Congress ke sincere pik sitami Karbiang long a Congress ke sincere awi pusi ningje pon sita Congress ang bongko ansi kacheprek ma di mahasaw lapen Karbiang long isi kamat hamemi alam putap herangkyang no ningje Rajiv Rongpi report Karbi Daily News Borpothar Police Station angkang siluni jan jang thuke thai ahema dungalong truck lapen scooty ahiring tangrak pen kachetonga jok banghini adimalong amada pran ke damnang Nifainar kep thang chiklo anikang sam porphai ke thomra achiti malom scooty DLC SE 6304 lapen semen ke roipona truck AS01 LC 2466 kachetong pen mikechu ahir ing tangra kajok scooty ke bek abang lapen kachet habdun abang banghini abang adimalong ama apran damnang jui Apran ke damnang juyatum abang phomen Boloram Gwali artat hong kebra pho asar buramen Dilip Gwala lapen Durga Bhadur rengmei arta phokebra hini asar buramen Karka Bhadur rengmei apran ke damji banghini tumta sardoka ingtiarong pusi pang thekpon banghini ki thiar pon Borpothar police atum wan pen chepari dengpon adungarai malom ke thekdun long atung fire brigade chapan hangsi apor ateng pen adimalong palidun si me pahamdun halaputrak te war abang phulapen ari sang hobang ke kachui lopusi nang pachini dun arnam lang pi pen Jameson Teron Karbi Daily News Thereponi phainar kep ani Surupothar constituency kaparlo rongman pi sangti hidi ke pathuak lamalong ningkan esekpet ephong International Women's Day mate nimarle atomani ke theme sen pen katalompon Labang somai ke mon rong hangarong sar the teronarong lobon kruarong lapen nopal terarong ani marliatum chingrum si ningkan estekpen ephong ni marliatum ani ke the talon ra ningarong chipira perlona lapen boche sonse pen chenglok asonason hemrit kaching thuramu chethan chimon ponlonang puma thapar sikpansi International Women's Day mesen pen talon pon bangso sai ada por bhai serkep alom lama kang thurpon pensi ni marliatum ani ke the talon pangcheng pon Nimarli atum arnikethi alama ke alohi aman pen nang chitongdun abang phi sangpi kachi teron pi ahin pen si inkhopon lama inkhopon de da phi nimarli atum ke kat kachepate pangchingpon lasopi dumplak kang ogben ke kat kachepate sonsuri kachibung kabadi la pen football ka pathu kachepate hai huita padopon si nimarli arnikethe katalon aler alon chipipon la pen ning cheparong pon rinti Kapathu juda dapi ni marliar ni kethe katalon amai pita mesen pen padupon
labang somai long rong asar hetum ta chetong dun. Momen din itu metalon pon along sami ni non mat nitum isigit kila nitum open estate da bi poisiran tu maningkan bang sami nitum la pu cirung cerek pen sing nitum la ini jongjung pen siklem pon bon pen turiri la sini tum phan sigjit pen open estate bang nitum hanang pia sontes me parji tum tin kar biang long kasing hon aman ke dua SMIM sar la pen MRA matum phasame tuliram ronghang la pen Dr. Nomol Momina phasame tuning report piglo la pen tum tovar sitame ave la pen la kaduk abi lang sitame abi sitame tum an ke cipaduk pen nasi tum la cirung cerek along sitame tum kedul pukali bon sitame tum kabe sitame cirung kono la si non sigjit pen open state la pen lang la kaduk abi tum han nang pia sante parji pulo la pen non election IMLA election kilit along abang ke ni tum han hada kerap na pisante answer si ni tum ning san pensi good people kisi Alang ni tumalong rong ang bong pen inut hek serari so thare klengsar po tisota ni marle tumalong chetong dun. Alang ni tum ipeng wet pen herang kia bitung atuma phan nang epachini dun atengke labang somai kisum hektik pensi katalon la si Karbi Anglong Autonomous Council la pen bukajan MLA Dr. Numal Nomin ahin pen rongman pi kapatu aklamalong mati open stage isi mesen hongjai la pen kijuna lang awar sai sitami nang pipon asonti kusi sigjit pen ke hang la pen kachuningri padupon labang somai long Karbi Daily News apherangke thare Jameson Teron ahin pen International Women's Day apur kimo la pen hemrit along swarlotum ajakong alamjir haihui thanpon la pen rong asar hatum ahin pen ni marle atuma phan lapuson mesen pen swarloar ni kethe katalon pon thegapot kachoro pachirpon arnam lang pi pen Jameson Teron Karbi Daily News. There ponar kep hawar ke hat mondol officer long non ke wangji MLA candidate Dorsing Ronghang phan kangthum karni pen karchupon. Bang sukar chomai long manpeng kedu Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen hawar ke hat Municipal Board Chairman Ganesh Inghi lapen ongdung ke thekiding atum chetong dun pen archupon. BJP party pen really fancy candidate ason ang hokpon lo klasi hala bangso election jongsin li haidet bulutang te nili Karbi Anglong lapen di mahasau Ahawaralong ajud include pen angka cesong hemprek article 244A implementation diakan nili jakong dan nili bidiran nili cerap citu dunji pusi nili nanglitum channel boy pen nili Non ke wangji MLA kilik jongsi haidet lo protangte ajak ding klui pen kachesong article 244A pachunwek pupu lapen Karbi Anglong along ki chui kelangadim anso se palang mi ponchi pusi rong hanga sangho pen lamchak chipitekang hawar ke hat pen longbamon rongpi Karbi Daily News. Suarlo tumaphan manpeng pinangji lapen supin so tumateng jakong pinangji mate long nangji pupen suarlo asong atum ningje si therepo ni phai narke bani Women's Day mate suarlo arani nang manlo lasi ni phai narke por phai kep along Karbi Anglong aro prekjam asong atum prekjam adimalong International Women's Day talon pon. Labang so katalon pon laki KNCA Marina BP asong atum amithang asai hemelong chetalon pon lapen KNCA Pratima inghipi asong atum ta difu kala kendra along talon pon labang solong KSA amai phu Simeon Rongphar lapen Bidisar Laichan ingleng chetongdun lapen District Legal Service Authority atum sitami difu Circuit House along International Women's Day talon pon labang solong aluhi aman pen kachetongdun CJM Pronita Morang Resource Person pen Rasmi Bharali Supriya Hasnu lapen Isita Terang piatum chetongdun difu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News. Pinyada por phai kep alom kaprek asong pen bangkre phososia bang photum IPHLC asong along kachepa ogdun. Labang sosong amay BJP lapen ASDC along kidutang atum IPHLC asong along pini chepa ogdun. Labang solong IPHLC claim bang photum do. Mesen meet ingtang kring pen IPHLC aphan cherap chetudun popusi pherang kyang no lamthi nanging jedun. Rajiv Rongpi report Karbi Daily News. Manja polis atum tuwejo por phai kebra mini crep holom eco sport a motor ke lokalong pen brown sugar heroin ke nepon long.
Labangso brown sugar heroin ke neblong check lake ihum eco sport a motor ke lok a number AS01 BR5678 dilaya thana long pen signal aron karkan pen nangkikat ki prapsu kaliamat dilaya thana pen tong sikot manjaan thana long birta nang palisi manja police tum towar ton pen eco sport a motor khojai nala pu opposite SBI bengalong khanglong check lopusi manja osi jitu chekanat moni deka pen nang pachinidun khang che api ajo por pinagamat amunit abangki bangki thomta karlong labruputa manja usi deka pen than labang sosai nona por hut keding pon lake DSP na hit karisma manja thana osi jitu moni deka dilai osi bituman chutia lapen officer staff and parta commando atum lapen police staff atum pen chitu pet pen sike klem pen kenep dun long lapen kiri ka kuru ka hut motor aroma long pen sabun a homason package BS heroin long pon loklo lapen labang so BS heroin pangrumpet pen 492 gram do hitia long ke jor anam laki lab trok ke pen troxy ke bag doji pusi osi deka pen herang ke long lam the na pachinidun labang so hormo manipur pen sikewan tahai lapen noga anat sikepon tahai pusi police atum hon thepon ahokpet alam the kachini jia phan police atum nonamat ke ritar le bomlang pusi berta chinidun Rajiv Rongpi report Karbi Daily News Pinya berta bangke la ansi kang ton pen iglo dome thakme kurang thu